Майа бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Айтал Соломонов ырыа аргыстаммыта номнуо уонтан тахса сыл буолла. Бу сыллар тухары сөбүлүүр дьарыгын ыһыктыбакка, күн бүгүнүгэр диэри ырыа эйгэтин баһылаан, уопсайа 60-ча ырыа, ону тэҥэ биэс видеоклип күн сирин көрдүлэр. Быйыл биһиги оскуола директор көмөтүнэн хаҥа оборудование инструмент ыламмыт класспыт оҕолоро буолан хаҥа ВИА тэриннибит. Инникигэ ыалбыт элбэх, бу кэлэр ыйга элбэх фестиваль, конкурс буолар, онно кыттыахпыт, итиһилиниэхпит диэн эрэнэбин. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бүгүҥҥү дьоруойбут ырыатын таһынан хоһоон ааҕарын сөбүлүүр. Ырыа уонна хоһоон арахсыспат ураты ситимнээхтэр диэн ааттыыр. Хаппытаал алдьанан, хара күүс кыаттаран, үрдүк күн анныгар, үрдүк дьол аатыгар үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ, үрдүөҕэ. Күөх туйгун сирэми, бу сири таптыыбын. Күлбүөхтээх дьирими бу күнү ыллыыбын. Үс саха үөскүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа. Камера иннигэр уһуллар чэпчэки буолбатах. Манна сүрүн сыалынан артыыстааһын, дьоҥҥо ырыа ис суолтатын чопчу тиэрдии буолар. Айтал кыра эрдэҕиттэн уһулла үөрүйэх буолан, биэс клибыгар бэйэтэ оонньуур. Ырыа туһунан эттэххинэ, номнуо кыра икки хаастаахпыттан детсадка киириэхпиттэн ыллыырбын сөбүлүүбүн. Детсадка киирэммин ырыа, нота диэн тугун бастакыбын онно билбитим. Бастакы клибим уһуллубута. Ол клиппар продюсерим Прокопий Федоров төрөппүттэрим көмөлөрүнэн куорат студиятыгар уһултарбыппыт. Саадьаҕай оҕус диэн клип. Ол онтон халҕаан сыл көтө-көтө биирдии-биирдии клип уһуллан иһэн билигин түөрт клиптаахпын. Инники олохпор юрист идэтин таллым. Кынан баран ылгырбын, артыыстыырбын эмиэ хобби курдук хаалларан быраҕыам суоҕа диэн эрэнэбин. Бу курдук оскуола үгүс оҕотугар тэҥэ суох элбэх ситиһиилээх, ыллыыр-туойар, артыыстыыр дьоҕурдаах ыччаттардаахпытынан киэн туттан туран, Айталга айар үлэтигэр, тус олоҕор өссө да элбэх ситиһиини баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Лев Варламов.